Ko te kaupapa i whānau mai ai te Rōpū Tōrangapū Māori, te kaupapa e whakawehewehe kē ana i a rātou i tēnei wā. I te hui ā-tau a te Rōpū Tōrangapū Māori i tū i te rohe o Kahungunu, ka puta he whakatoihara, ka puta he whakapātaritari e pā ana ki tā te rōpū tautoko i te Pire Takutai Moana hou. Neke atu i te 20,000 ngā mema o te Pāti Māori, engari he 120 tāngata anake i tae ake. Ki te titiro a kanohi ko te iti, ko te pakeke me te hunga mutunga mai noa i konei. When you have a really strong individual who makes comments against the leadership, it does create stress, of course it does. Ināianei e rua kē āna tūnga mō tēnei pire. If we want our people to come with us, They're not gonna come with us if we're gonna be wetewete. I te marae o Ōmahu i Te Matau-a-Māui, he mārama te kitea kei te noho tōtara wāhi rua tēnei pāti. Ahakoa kāre rātou e tautoko ana, e mārama ana te take kei te tautoko mātou i te pāti, ā, kī mai rātou e kai ngā kiore i tēnei mahi. Engari he whakaaro o te hunga kāore i tae atu ki te hui. Koira te hiahia o te iwi, nē, i te tautoko a Hone. Ki te whakatika me whakakore anake. Ngā whakaaro kei a au e hinga atu ana au ki raro i ngā whakaaro o Hone Harawira. Ahakoa pēhea, e kore e taea te karo, he raru kei te haere. Ehara i te mea i eke ki te taumata i wawatatia mai ai, hoi anō, mō tēnei wā, he tīmatanga kōrero noa ake mō nāianei, he rā anō āpōpō ātahi rā hei pakanga i tēnei pakanga. Ina kei roto i ngā ringa o te perehitini hou a Pem Bird te mahi nui ki te whakakotahi i te Pāti Māori. E rongo ana i te kakara kei te tata mai. Nā reira, ko te mea tika mā mātou te whakariterite i a mātou nō rā, a hinengaro, a wairua nā. Kia tokowhitu ngā toa mō te whare, mō te whare mīere. Engari ka kawa pea te kakara ki te kore te pāti e whakatau wawe i ana kūrakuraku. Ināianei kotahi te pakanga nui mō te kōwhiringa pōti a te tau hou i waenganui tonu i te Pāti Māori. Roihana Nuri, Te Karere.